La miel danse lascivement, son jean fendu dessous de chaque côté de ses poches arrière, laissant paraître la peau de ses fesses. J'ai 9 ans. Je bois des litres de ces sémelles froids que je vais chercher dans ce frigo gigantesque dans lequel je manque à chaque fois de tomber. Je décapsule. Sur la liste des consommables, je fais une croix à côté du prénom de maman, qui devra rembourser les 2 bouteilles que je m'enfile chaque jour. Je suis la fille de la prof préférée et tous les ados s'occupent de moi, comme si je faisais partie de leur bande. Maman dit toujours « Il faut lire de tout », et je suis à un âge où je lis tout ce qui me passe sous les yeux. La notice du Zimafluor, les ingrédients des chocs à pic, chlorophylle contre les rats noirs, chlorophylle et la revanche de Tracite, Sibylline et Bureaucrate le vampire, et les bandes dessinées pour adultes qu'on a laissé traîner sans me voir fureter. Sur ces planches, se dessinent des héroïnes peu vêtues, aux seins énormes, qui finissent toujours par se les faire caresser par le méchant de l'histoire en faisant mine d'aimer ça. Ça fait 4 ans que Kurt Cobain est mort. Dans la salle commune, il s'époumonne avec Marilyn Manson. J'ai l'habitude de la musique à fond et des ados blonds qui dansent autour de moi, ont ses sémelles et mes BD. Je fais la grimace lorsqu'une fille veut, par acquis de conscience, me faire écouter la bande-son du Roi Lion. Je fais la grimace lorsque je contemple la pochette de Mechanical Animals. Quelle étrange dame. Le regard d'Angers, les cheveux orange, le sexe invisible et les seins faussés. Je suis le Mowgli des Ardennes, je vaque à toutes les occupations possibles. Je fais des dessins sur Paint, je monte sur le talus pour marcher le long des rails de train, je jette et trie des cailloux dans la rivière, je pique un bout de pain dans la cuisine, je fais des heures de la balançoire, je décapsule en ses sémelles. De temps en temps, maman demande où je suis sans trop se préoccuper. Les ados me surveillent. Et moi, je surveille les ados. Je suis le Mowgli le plus discret de la terre et mes pupilles enregistrent la langue qui rentre dans la bouche, les bouches ouvertes qui veulent se manger sans sang ni douleur, les têtes qui basculent d'un côté puis de l'autre, les paupières closes comme pour concentrer tout dans la bouche, pour que les bouches s'ouvrent encore plus grand, pour que les langues se frottent l'une contre l'autre, comme si les deux voulaient souder ces langues par la bouche seulement. La plus discrète des Mowgli lorsque je surprends 2 corps collés l'un contre l'autre, l'un sur l'autre et l'autre contre les cailloux qui se frottent la langue en s'en serrant dans les bras si fort que cela paraît inconfortable, avec ces cailloux qui lui piquent le dos et les moucherons d'été qui volent au-dessus des têtes et les mains de l'un sous un t-shirt de l'autre, ces mains qui s'agitent comme il me semble, pour caresser des seins très petits d'une héroïne banale, plus vêtue qui fait mine d'aimer ça. La plus discrète des Mowgli doit faire exprès de faire crisser les cailloux sous ses pieds pour les déloger ces 2 corps qui se frottent, afin d'atteindre les grandes balançoires qui sont le seul passage possible pour s'envoler dans le ciel. Quelquefois, les animateurs jouent à parachuter les ados dans la camionnette qui nous amène les yeux bandés dans un endroit inconnu dont il faut revenir avec une boussole avant la nuit. Je suis leur petite tricheuse pour les guider sur le chemin du retour. J'ai mes points de repère. La maison en champignons, de grosses amanitues mouches en plastique devant une maisonnée bleu ciel sortie d'un dessin animé dessiné rien que pour moi. La maison abandonnée, la façade coloniale à moitié brûlée dans le lointain incendie, cachée derrière une nature qui reprend ses droits. Mon école maternelle où je me suis écorché le menton d'une cicatrice que je garderai à vie. La maison de ma gardienne, Janine, où j'apprends pour la première fois à 3 ans ce que c'est qu'un garçon en refusant de lui partager ma mallette préférée. La rivière dans laquelle je pêcherai mes premiers poissons avec mon meilleur copain Nicolas, aussi blond aux yeux bleus que je suis brune aux yeux noirs. Les carrières de pierre bleue qui soulèvent une poussière grise et fragmentent des carottes de granit, et le vieux cimetière aux tombes centenaires accrochées sur la colline. Ils m'emmènent partout, les ados. Je suis leur mascotte, je suis leur doudou. Lorsque la miel finit de danser, elle se pose en gloussant sur les genoux du garçon qu'elle convoite. Soudain, elle sursaute, inquiète. Je suis dans la pièce, le nez dans mon sésame et mes BD, faisant mine de ne pas avoir remarqué les mains qui se glissent dans les fentes de son jean, et elle, riant,
faisant mine d'aimer ça.